Kha Facebook vha ri ndi khou vhona Ford Ranger yo hwala milioni hafha plaza. Ya zwi amba uri muhashi nṋe vhona Ford Ranger, nṋe ndo vhona, nṋe vhona Ford Ranger kha dzi video heiḽa Ford Ranger muhashi. Ndo i vhona. A ri ambe ngoho, hezwiḽa zwithu zwi nga si ite tshikhuwani. Tshikhuwani vha nga si ite hezwiḽa zwithu. Tshikhuwani hu na mapholisa ane a vha uri a shuma nga maanḓa. Muhashi, baki ya Ford Ranger vho to nga murahu. Ni nga gidima nga Ford Ranger tshikhuwani? Ah, Tshikhuwani vha gidima nga goloi khulwane. Venḓa a una mapholisa muhashi, Venḓa una mapholisa, ho ḓala vhundemwa. Venḓa hu na Ndi ene mapholisa. mapholisa ane ndi ene mapholisa ane a khou ṱoḓa dzi 500 kha vhathu muhashi, no fariwa a bvisa nga dzi 500. Ndi ene a dzi ndemwa. Venḓa. Ho ḓala vhundemwa nga maanḓa Venḓa. Venḓa. Yeah. Venḓa muhashi. A huna tshithu. Kha ri wane kholo vha ri vhudze, vhathu vhashu ri vhudzeni uri dzi khou ntshani. Hezwo commenta zwithu si tshithu. Ri khou dzi vhona dzi comment upfhi ri roṱhe vhahashi, zwi khou konḓa Venḓa, mara comment a dzi thusi tshithu. Kha vha ri founele vha thivhe ningo vha ri vhudze uri vho vhona mini. Muhashi, ungari vhathu vha shavha nga maanḓa u ḓiwana vha tshi khou dzhenelela, u ḓiwana vha tshi khou amba uri ho itea mini. WhatsApp i khou shuma ya tshigubu. Hupfi ho ṱangana Venḓa, ho dzhiwa masheleni Capitec ya Plaza, zwi khou vhavhesa. A ro ngo tsha tsireledzea na luthihi. Ndi Vho Ndamulelo ro ya musha ro tondwa. Hapfi Venḓa hu khou ofhisa. Hapfi havhaḽa vhanna vho vha vho ḓivhudza hei mapholisa vho vha vho dzumbama hu tshi khou lila tshigidi. Ho mapholisa zwi amba uri vho dzumbama muhashi, a vha khou ambeliwa mapholisa mara Ah, vho a vha khou ambeleliwa. Ah, vha vho Vha vho tou dzumbama. dzumbama. Vha vho dzumbama mapholisa, vha nga zwi pfa. Hai, hupfi hei Venḓa hu na police station ma vha kona zwezwi zwo fara muthu o tswa masimba. Vha ri mapholisa a Venḓa a kona u farela zwi zwa public drinking, zwa crime dza serious, a vha dzheneleli a muhashi. Mapholisa a Venḓa ungari muhashi Venḓa mapholisa ha tu tshentshiwa ayo shumela nge vho Durban. A ri dzhie kholo he nda. Nda vha tshigubu. Nda uri. Ri vha tolo phangeo. Khelo fhungo. Nṋe ndi khou nyaka u to dzhena kha fhungo ili ḽine khou itea Venḓa ḽa vhugevhenga. Vhugevhenga ha Venḓa kana vha kha ḓi ḓo ḓiitela no ḓiitela. Ndi ri tshipholisa tshone tsho laṱa no laṱa. Ndi ri zwezwiḽa zwa vhathu vho namela baki vha tshi khou fara dzi Wa musho vha khathwa nga airtime. Hey. Oh, Ya, vha khou kha vha ri amba. founele nga WhatsApp, kha vha ri founele nga WhatsApp muthetshelesi, zwi a konedzele kha 0633027439. Vha ri swikelele hune vha ri vhudza mafhungo a Venḓa uri hu khou ṱangana mini. Vha ri police must go back for special training. Training. Yeah, I So think vhathu they vhashu- need a proper training. Yeah, vhathu vhashu, platform is open, you can call us. Even if ni sa ambi Tshivenḓa, it's fine. Na musi ni Muvenḓa ni nga ri founela namba nga ngalo luambo. Ngori muhashi, heyi ndi yone radio yoṱhe ineyi, tshine tsha itea ri dzhena muyani zwezwo. Zwezwo ra mbo ḓi vha ri tshi khou ya muyani. Hupfi mapholisa nao ndi vhathu, ni a fa na sia muṱa, nandi ni khou zama ḓisa, mara ati mara zwino arali vhapholisa vha tshi khou shavha u fa, ri tea u fa mapholisa hone. Ya muhashi, ndi mbudziso yavhuḓi. Arali vhapholisa vha tshi khou shavha u fa, riṋe ri tea u fa mapholisa hone. Ah, ndi khou amba uri ri khou tea u fa mapholisa hone na vhana, ri vhudzeni. Ndi khou amba uri habe zwi fana na sole ḽo rala muhashi, hapfi na ḽone ḽi na muṱa. Ndi amba uri hu tea u fa nnyi? Hu khou tea u fa nnyi? Habe mapholisa Muhashi. vha na zwigidi. Mapholisa vha na zwigidi. Muhashi, mapholisa a Thohoyandou kha tou tshentshiwa, ri wane mapholisa a Gauteng, mapholisa a Venḓa a ye Gauteng, ngori u nga ri Okay, vhono ḓowelesa. A ri dzhie kholo Vha muhashi. vhono vho ḓowelesiwa nga maanḓa. Nda vha tshigubu. Hinda. Ah, nṋe ndi nga si vhuye nda ṱwa ndi khou ḓi dzumba no ḓi dzumba. Nṋe ndi pfi Pepeldinho, ndi wanala nga fha Centurion Oliven. Hezwi zwithu zwi ri khou itea afho Venḓa, ndi zwithu zwine ha vha uri like na mapholisa ndi ri vha hone vho ḓi laṱela, zwi a fana, a huna zwine vha ita ende. Zwi ḓa uri vhathu vha fare mboho vho ḓinamela na baki kana vhaṅwe vho ḓinamela nga murahu vha konfesa. So thaidzo ya so i kha ḓi ḓo vha hone Venḓa nga mini, ngori mini mapholisa vha khou nyanga u ḓilela na vhone, vha dovha vha shavha vhathu, vha dovha vha ḓa hezwinoni hu tshi pfhi ho no fhedza vho no ṱuwa vhaḽa vhathu, ndi hone vha tshi ḓa vha konfesa. So ndi nga farisa na ḽiṅwe fhungo kheḽi vha tshigubu ne, hu na iṅwe program i ri khou tamba kha Moja Love hele ino pfi Zokuthola. Mapholisa vhoṱhe na nene vho Bheki Cele vha khou zwi vhona zwa zwithu zwi khou itea hezwo zwa dzi drugs, vha khou ḓi zwi vhona, mara ahuna ahuna zwine vha khou thusa khadzo uri vhane vha protect hola mutukana no pfi Xolani. Vha khou sumbedza uri vha khou levha vhathu vhoṱhe, zwine zwi khou amba uri a ri ngo tsireledzea amba ngoho vha tshigubu. Zwino muthetshelesi vha khou ri mini kha muthu ano khou ri mapholisa na vhone ndi vhathu vha na miṱa, vha khou ri mini kha vho vhathu? Hezwo nṋe ri nga si sapote tshigubu nga nṱhani uri mini, ndi tshi sala nṋe ndi tshi ri ndi khou ṱoḓa vhapholisa, a thi ngo tea u ya ngo nṱhani uri ndi na nḓala kana ndi ya nga mushumo. Ndi tea ndi khou ḓo uri hafhaḽa fhethu ndi khou ṱangana na khaedu, ndi tea u imela tshiṱori u fana na sole. Sole why sole na pholisa vho fhambana gai? Ngori vha tea u vha khou imelela tshitshavha. Ya ndi khou pfala muthetshelesi. A dzi khou vhuya nga maanḓa. Kani mapholisa a Ṱhohoyanḓou muthetshelesi a tea u swikelela hune a tshintshiwa a yo shumela Gauteng, ri wane a Gauteng. Ya a vha ite ngori ungari vhono a vha ite zwine zwa a vha ite zwine zwa itiwa nga hafhanoni side dzoṱhe dza nga hafha vho Pitori kana vho side dza ngane vho Centurion, mapholisa kana vho Olivene nga hanefha vha tshentshiwe. If ha tou itea zwithu zwa so luvhili vha tshentsha vha ṱwa shumela kule hangei, ha ḓa vhaṅwe vhaswa. Zwo ḓi itea na hanefha Olivene kale kale ho tshintshiwa mapholisa, zwino vho shuma mavhuru, hu khou shumea dzimboho dzo no khwinifhadzea, a tsha sokou dzhiwa dzi tshelede vho Shoprite kana tsha sokou farwa dzimboho dzi tshelede dza dzigoloi dza dzi tshelede, a zwi ngo tsha leluwa. Nga zwi khou amba uri vhathu vha ḓivha na vhone. Ri khou livhuwa muthetshelesi. Nda nṋe ndi nga si dzumbe nga nṱha ndi khou shavha ngoho. Okay, ro livhuwa nga maanḓa. Nda. Kha ri wane muṅwe muhashi vha ri Ṱhohoyanḓou vha gai vha sa tou ri vhudzavho uri na vhone vhe wono vhonani Ṱhohoyanḓou ni gai? Kha ri dzhie vhaṅwe khevha hinda. Nda tshigubu. Nda hurini? Ndi ri bo mdala. Kha vha ri vhudze uri vha ri vhudza mini nga zwo iteaho ngei Ṱhohoyanḓou? Ndi tshiti zviri kuitika kuVenda zvakaipa mudhara, hazvina kumira mushe. Dai zvichiitika zvedu kuZimbabwe, vanhu vakatourawa kudhara because polisi yekuZimbabwe haina kumira mushe. So zvi amba uri mapholisa a khou shuma? Vanhu vekuvhenda havasi kushanda mudhara, vakutoja mari dzemadrinks chete vakagara. Zwi amba uri a vha khou shuma, vha khou sokou dzhia tshelede ya Havasi kushanda mudhara, havasi kushanda vanhu ava. Hei. Hai. Ndinotenda maitira pasi. Rinotendereka. Rinotendereka. Totenda mudhara, nhasi tapinda zvedu pachigubhu. Maita basa mudhara, nhasi ndafara ndataura nini. Hai, zvakapinda. Ya. Zvakapinda mudhara. Maita basa. Kezo. Hey. Kezo. Ya, ndikuthetshelise muhashi nomupfa a tshi khou swikelela hune wamba uri mapholisa a fhano a South Africa ha shumi u fana na mapholisa a Zimbabwe, a fhedza uri maita basa. Zwi amba uri ndo livhuwa vha songo zwi pfaho hangei. Ini no hango amba hu khou pfi mapholisa a fhano a funesa nga maanḓa cool drink. Cool drink. So dzi khou kha ri wane muṅwe, kha vha ri kwame, nomboro ya WhatsApp i khou shuma na nomboro ya call i khou shuma. Kha vha ri founele, vha ri founele nga WhatsApp kana nga call vha to funa. Ngauri kha Tshigubuland Radio vhathu vhashu ni founa nga WhatsApp namba na vhahashi, na founa nga call namba na vhahashi. Hei nomboro ndi MTN, ni songo funa nga 3 minutes ya Vodacom. Funa muthu khou funa. Ndo pfa tshiraidzheni. Ndi MTN vhathu vhashu, ndi MTN. Swikeleni hune ndi a ri founela. Ni songo shavha u vinyiwa, ni ri vhudze nga mafhungo ane a khou itea Venḓa nda. Ri hone ri nga vhudzisani ngeno. Kana ndi ḓo pfala na tshi khou reila, kana ndi ḓo pfala zwavhuḓi nga hanefho. Vha khou pfala, ri khou vha pfa. Vha khou pfala. Zwavhuḓi vhuḓi mapholisa a Venḓa ne. Thumbu dzo ḓala nga zwo tswa, ha shumi. Mara vha tshi ri thumbu dzo ḓala, vha tshi ri thumbu dzo ḓala nga zwo tswa vhe mushumoni, thi khou pfesesa. Vha khou ḽa navho vhathu. Havho magevhenga oṱhe ano khou itea. Hu nga si tswiwe hanefho plaza police station ni hanefho, a si pfali hezwi. A si pfali. Hey, vhathu vha vhone khou shuma kha zwa mahayani ndi khwine. A u ḓo swika mulaedza kha mapholisa a Venḓa. Zwi khou shonisa badi zwi khou itea Venḓa nga maanḓa. Zwa vhukuma a zwi khou vha zwa ndeme na riṋe rine vha uri vha kule uri ri bva Venḓa. Venḓa o ḓala vhugevhenga ngo ralo. Eish. Zwi khou vha nga maanḓa. Yeah, dzi khou vhuyesa. Plaza hanefho police station i gai ri plaza i tsini tsini hanefho a zwi dzhii na 1 kilometers. Vha songo kana mapholisa vha ofha badi. Kana vha songo eḓela. Hu khou pfi vha ofha badi vha vala no vala police station. Police station ya Thohoyandou. Vha bona badi ya vhathu. Yeah, kani vha vho eḓela. Na kani mapholisa nga vha o vha eḓela. Anga wa ufika ngo eḓela thini vhuria na vhona vhuria vho Jesu kapa zwa mabandi. Ha ri khou muthetshelesi. Zwone vhathu vha. Ndewi. Yeah, ndi vhupfiwa muthetshelesi muhashi riṋe sa khasho ya Tshiguboland Radio a ri dzheneleli khaho. Ya kha vha ri swikelele hone vha ri foinele vha songo shavha upfi John Wick is watching. Hey, andi zwithu zwa vhathu. Hupfi hela AK-47 police station ya vala. Hupfi I was in the town, someone went there and vha mufha lame excuse. Ah. Okay, kha ri dzhia vhaṅwe. Yeah. Inda. Ah. Nda hurini. Ri hone hai hezwi zwine vha khou zwi amba vha tshigubu uri hangei hayani mapholisa vho ḓala nga zwithu zwa tshanḓanguvhoni hoṱhe hoṱhe. Ndo ṅwala message yavho vhasi namusi ndi tshi khou bva Tshiawelo ndi khou ḓa bara. Hu khou ma traffic cop havhanoni vha khou ita nthu vha khou lidzela taxi era ro i namela dzi nthu vha khou rasa hanefhaḽa vha swika vha ima vha tshi ima vha ri license gai uri ene hana license nga hetsho tshifhinga driver u eḓela nga saithini muṋe wa thekhisi u khou reilisa muthu ane hana license ngafha nga saithini uri u khou zwi vhona uri u khou panga matshilo a vhathu khomboni na why u sina license. A namba vha mu litsha houḽa driver honoyo muthu ono khou reila license a dovhe a continue riṋe uri reila ngori vhone vho no wana ya cold drink. Vha tshi sedza vha vhona ngari zwithu zwa tshanḓanguvhoni zwi ḓo fhela. Ndi khou amba nga vhathu vha government vhane vha khou tea uri vha rectify dzi mistakes mara vha khou khuri a continue zwi amba zwa uri u reila u sina license zwo luga. Zwino vhone ndi khou amba uri vhone sa mudzulapo wa Afrika Tshipembe vha vhona unga ri nga itiwa mini? Tshithu tshine nda kona u tshi vhona vhahashi a huna zwithu zwine zwa ḓo itea ngori arali huri a si uri vhahulwane vhavho a vha zwi ḓivhi zwori hu na tshanḓanguvhoni ende ndi hezwiḽa zwori vha khou vha hira vha tshi zwi ḓivha uri hezwo zwithu zwi a itea, which means zwi amba zwori a si zwithu zwine zwa vhona uri zwi wrong ngori vha khou tholeliwa zwone uri vhone vha yo langa badani uri zwithu zwa so na so na so na so a zwi ṱoḓei mara vhone zwi amba zwori vha khou zwi promote hezwiḽa zwithu vha ḓo zwi isa gai. Hai, ri khou livhuwa muthetshelesi. Muhashi Venḓa hu khou fhisa. Venḓa hu khou actwa movie muhashi. Ungari zwi khou fana na hanefha makhuwani muhashi. Mara okay, ri khou livhuwa muthetshelesi kha vha ri pfe vhaṅwe. Okay. Yeah. Venḓa ungari muhashi hu khou controla magevhenga u fhira mapholisa. Muhashi hu khou controla magevhenga u fhira mapholisa. Ungari mapholisa a khou ofha. Ndo vhona muṅwe o ṅwala uri police station yangei yo swikelela hune ya valiwa. A ri tshivha. Nda. Nda hurini? Hurini? Hai riṋe ri nga vhudzisa ngeo. Hai na riṋe ri hone. A ri tende uri Venḓa dzi khou vhuya. Hey, zwi khou fhisa ndi uri uya afho u songo tsha tsireledzea na musi wo eḓela muḓini wau. Zwithu zwo no khou tea Venḓa thihi uya ndi uri unga vhuya wa tou vhona unga ndi movie. Ha hu si movie, hai Venḓa dzi khou vhuya. Ende a si tou ri zwithu zwo no khou itea vhathu vho no khou zwi ita vha ḓivhiwa, a vha ḓivhiwa hu tou uri a ri tende uri shango ḽo tou tshinyala. So muthetshelesi a si khwine ha thathiwa mapholisa oṱhe ha tholiwa magevhenga. Ndi yone zwi tshi ḓo tou vha wetse. Hu tou vha uri zwithu zwo no bora zwiṅwe ndi hezwi. Vhathu vho tholiwaho navho vha khou funesa tshelede. Muholo wavho a u ḓivhi zwa uri vha khou shuma mini ngawo. Nga a thi ri vha khou ḓi wana dzedzi dza dzi tshotsho. Yeah. Hai. Dzi khou vhuya nga maanḓa. Ri khou livhuwa muthetshelesi. Ndaa. Ndi we. Kha ri pfe vhaṅwe, kha ri pfe vhaṅwe, kha ri pfe vhaṅwe, kha ri pfe. Okay. Inda. Inda vha tshigubu ndi masiari vha ri mini? Hai, a vhuḓi ri nga vhusani ngeo. A ne ri hone. Hey. No, ndi khou zwi vhona zwine zwa khou itea hayani. Then ndi khou i vhona heiḽa baki i tshi ṱuwa. Nṋe nga kusedzele kwanga hafhaḽa fhethu i nṋe ndi sokou tou vhona ungari ni havhaḽa vhanna vha tshi sala vha tshi ya hafhaḽani na vhaṅwe vha kha mapholisa vha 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 khou zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi tshipholisa tsho captureiwa, vha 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 tshi khou zwi ḓivha zwa uri u khou ita mini nga tshifhingaḓe, ngori ni nga sie na ita crime fhethu hune vha police station i tou vha tsini tsini ni tshi khou tshimbila nga baki, vha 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 tshi khou tou zwi ḓivha zwa uri no gidimedziwa ri nga si gidimedziwe, ende vha vha khou zwi ḓivha zwa uri staff tshine tsha vha hone hu na vene ngana, hu na vhathu vhangana vha no khou shuma, hu na vhathu vhangana vho ya ḽivini. Zwino ndi June, vhathu vho no shuma kha government vha zwi ḓivha nga June ndi tshifhinga tshine vhathu vhanzhi vha vha vho ya ḽivini nga nṱhani ha uri maḓuvha avho nga dzi 30 i tshi sala tshi ri dzi 1 dza July a khou fefeithiwa, so of which zwi station dzi nnzhi hu vha hu empty, that is why khou itea zwithu zwa so, hu na shortage of the staff and vha wana uri havho vho salaho like vho captureiwa, like they know what is happening. Vha khou zwi vhona, vha khou zwi ḓivha vhathu, zwi nga si itee even vha nga sokou tou ya vha sokou tou sukela fhethu hune ha vha tsini na police station vha ita crime vha sa zwi ḓivhi. Ni vha ni khou zwi ḓivha zwa uri no ra ita so, vha ḓo ḓa vha responda after 10 minutes, that is why they are very quick. Vha vha khou itela uri at least na musi vha tshi ḓa, ngori arali vha sa ya vha responda they will be questioned uri vha na crime no na responda na. Havhaḽa vha tshipholisa vha vha tshi khou zwi ḓivha zwa uri ri ḓo ra responda immediately after 15 minutes, that is where we will go and respond. Vha ḓa vha dzhenisa dzi cordon off tape dzavho, vha vha tshi khou zwi ḓivha vhaḽa vhathu. Vha khou zwi vhona, so ho no tshinyala nga maanḓa, ho no tshinyalesa. Zwi amba uri nga madekwana vha vha khou wana tshotsho hanefho thi ḓivhi, mara ndi soko hanefho thi vha nga vha tshi wana, I'm not sure, thi ḓivhi, mara tshine tsha vha tshone ndi tshori vho captureiwa. Ni nga si ye fhethu na soko swika na ita zwithu ni sa ḓivhi zwori how many vans, how many police officers, what if ni khou zwi ita immediately nga hanefho kha center na khou ita ngayo ha vha hu na veni, ende vha vha sure uri ho cash up hu pfhi hu na veni mbili dzo yaho Tshilamba, hu na veni nthihi yo yaho Manini, zwino ho sala vhathu vhavhili charge office, of which vhathu vha charge office vha nga si bve, hu ḓo lindelwa veni ine ya vha 15 kilometers away. Vho zwi vhona, so ho no vhilingana. That is why these days Venḓa ina musi arali u na goloi ya baki dzi Legend 50 dzedzi na dzi what D4 dzedzi khulwane, it's very risky because vha tou tevhelela nḓuni. Venḓa a u tsha fana sa kale, kale o ḽa ḽo lala Venḓa u ita zwi pfha zwori ya ri tshi tou pfha dzi crime nga Joburg na Pretoria fhedzi, mara for now a no vhilingana tshoṱhe man. Ndi khou pfha muṅwe a tshi ri o gidimesa nga maanḓa, u khou ri mapholisa vha khou tou ḓi pfukhela. Hey, kha vha ri founele vha vha Ṱhohoyanḓou. Zwi a konadzea because navho havhaḽa vhathu arali ho no vhilingana nga maanḓa man, ende zwi khou bora, zwi khou vhavha because dzi investors dzi ḓo ṱuwa hafhaḽa fhethu ende ri vho ḓo tou nga ri khou tshila kha ḽiṅwe shango, o zwi vhona. Ende arali vha tou zwi sedza zwavhuḓi vhuḓi, the entire South Africa is a blessed country. Vha khou mpfha noyo wa Muzimbabwe uri mini, uri Venḓa mapholisa a Venḓa a funesa cold drink, zwine zwa khou amba zwori vha bva nnḓa na vhone vha a zwi ḓivha, that's why vha tshi ḓa vha tambela kha ground ya fhano, vha dzhia vha ṱuwa, vha khou zwi vhona. Ndo livhuwa vhahashi, ri khou livhuwa nga maanḓa. Nda. Kha ri wane muṅwe, na vho Lalos vha ri vha vha ningei muhashi vha khou sumbedza uri kha vha swikele hune vha ri foinele, vha ri vha ningei. Ndo i vhona dzi comment dza vho Lalos hafha kha TikTok muhashi dzi khou vhuya nga maanḓa, dzi khou vhuya nga maanḓa kha ḽa Venḓa. A ri dzhena. Hinda. Hurini? Nṋe ndi hone ndi vhudzisa nge. Hai riṋe ri hone. Zwine nṋe nda nga to amba zwone hafho kha tshigubu ndi zwori a si mapholisa a Venḓa fhedzi, ndo pfha ndo vhaisala badi hafhanoni Bosman station, ndo ya u certifya mabambiri. Vhahashu ni khou zwi vhona muthu wa pholisa a tshi khou certifyela muthu wa mubvannḓa khophi nga 20 randa. Ndi uri u a zwi pfha zwori hai ri khou tshila kha ḽiṅwe ḽifhasi ḽine ḽi khou ofhisa, then nṋe ndo zwi vhona hezwiḽa zwithu nga mu approach. So zwi amba uri nthu ine khou certifyiwa ai zwi amba uri i nga ḓivha i siho mulayoni i bambiri. Obviously ndo fhedza ndi khou conclude uri bambiri heyo zwi amba zwori a iho mulayoni, that's why i tshi khou ntshelwa 20 rand. Then a tshi fhedza uḽa muṱhannga a vha a tshi khou takuwa a khou sumbedzisa uri ene o tshaisa, nṋe ndo pfha ndi songo farea, ndo mu approach. Nda mu vhudzisa ndi khou tou zwi humbula uḽa muthannga ndi mutshangana nda ri hoṱi izwi zwine wa khou ita zwone u khou pfha uri zwo dzudzanea na a ri ndo ita mini nda ri ndi a vhuya nda to ni dzhenisela maṱona ndi tshi vhudza vhathu hevha uri inwi no ṱanganedza R20 kha uḽa musidzana. Luckily musidzana wa vha a khou photocopyeliwa a khou certifyeliwa. Ndi a muḓivha ngori u ona iṅwe saluni ye nda vhuya nda ya nda luka khayo. Nda mu amba nga dzino uri ri mu vhidza uri anti nnyi houḽa muṱhannga houḽa musidzana ndi ḽikwerekwere ḽo bva Nigeria. A fhedza a khou ri hai sesi i rai ndi u certifyele zwi amba zwori hu si kale fhano South Africa ri ḓo vha ri tshi vho rengiseliwa tshiṱemmbe tsha mapholisani riṋe fhano. And then ndi khou vhona muṅwe muthu hafho hu na muṅwe muthu hafho o no khou commenta uri mapholisa a vhaholi. Tsho thoma musi fhano South Africa ni tshi hiriwa kha government department vha bvisa muholo uri ni hola muholo wa so much. So why vhathu vha tshi swika nga ngomu mushumoni vha tshi vho ḓo nyaga muholo u tshi tshintshiwa whereas vho dzhena vha tshi khou ḓivha. Why muthu a sa hani a tshe nga nnḓa arali ri tshi khou tou tevhela ngo ri tshi khou tea u vha fair and square. Arali tsho imelela vhuyaḓa. Arali tsho imelela vhuyaḓa ngori ndi zwone zwine vha bva nnḓa vha khou ri dzhiela shango ḽashu ngori vha zwi vhona uri ri tshiphi na riṋe vhana. Like vha nga si litsho dzi rengisa dzi ḓiraga na mini na zwoṱhe vha tshi zwi ḓivha zwori vhathu vhane vha ḓa vha tshi collecta iyo tshelede ndi mapholisa vhevho nga dzi veni dzedzo dza mapholisa dzine dza tea vha dzi khou gidimedza magevhenga dzi dovha dza vha dzi tshi khou collecta tshelede ya dzi ḓiraga. Zwo khakhea nga maanḓa vhahashu arali tsho imelela vhuyaḓa. Vhuyaḓa ndi vhuyaḓa muthu u a zwi ḓivha zwori a tshi ya tshipholisani hu khou yo fiwa ende hu holiwa R5 ine vha vho disclose muṅwe na muṅwe a i ḓivha. So please vhathu a ri tsho imelela vhuyaḓa ri shume sa shango ri litshe vhuḓabaḓaba. U wane muthu ono khou amba uri ndi uri mapholisani a holiwi a youth ine u kha ḓi qualify u dzhena vhupholisani zwi amba zwori already u khou yo dzhena ana mentality uri vhupholisani ha holiwi ene u khou yo collecta dzi cold drink badani zwine zwo khakhea hezwo zwithu vhahashu zwi a kwatisa. Ndi khou ḓipfa muthetshelisi. Ndo livhuwa vhahashu. Ri khou livhuwesa nga maanḓa. Muhashi hezwo zwine a khou zwi amba inoni sesi zwi khou itea nga hafhanoni muhashi nga hanefha hune nda dzula hone muhashi ndi a ḓi tou vhona mapholisa vha khou swikelela hune vha dzhia tshelede ya cold drink muhashi nga veni ya mapholisa muhashi vho ḓa nga goloi ya mapholisa vha tshi khou dzhia kha vhathu vhane vha rengisa dzi ḓiraga muhashi zwi khou itea. Thi nga ambi uri gai mara zwi khou itea muhashi nga hanefha hune nda dzula hone. Ni ḓo pfa mapholisa a tshi ri zwi a fana na haningei nṱha tshelede i khou dzhiiwa so litshani ri dzhieni ṱhukhuṱhukhu ine ra khou kona u i wana hanefha phanḓa hashu aritsi hinda nda hurini nda ha nṋe ndi yone ndi nga pfutsengeyo kha vha dzhene khalo. Mzansi we are not safe. I mean a hu tshena zwiṅwe zwithu zwine nga pfhi zwi nga dovha zwa itiwa. Kha ri ḓorosesa nga maanḓa Thohoyandou zwo iteaho ṋamusi 2020 ndi tshi nga thoma hafha kha 2020 hu pfhi na COVID kha dzi issue dza bia zwezwo zwe zwa vha hu tshi khou pfhi a zwi tsha nyagea zwa zwi tshi vho tshimbidziwa nga dzi veni zwa zwi tshi tshimbidziwa nga dzi veni zwi tshi bva kha point A zwi tshi ya kha B. Zwino kona u zwi pfesesa sa fhethu vhathu vha fhano a vha tsha shuma tshine vha tshino ndi u certifya no ya vha dzhia vhathu vha makhathi fhedzi vho tamba makhathi zwezwo fhedzi. Ndi zwezwo fhedzi a hu tshena tshiṅwe tshithu tshine tsha nga dovha tsha ambiwa. Okay, kha vhe mani muhashi ndi khou vhona muṅwe kha Facebook a tshi khou ri hu khou pfala uri muṅwe o siwa nga Ford Ranger o dzhena Shoprite zwa zwino. He bana vhugevhenga kha vha ri foinele vhathu zwi amba uri vha swikelela hune vha ri foinele muhashi ri pfhe uri khou ṱangana mini. U dina zwezwi vha ni sia arali ni khou ita zwo eḓela. Na khou zwipfa vhugevhenga vhu khou itea phanḓa ha SAPS iso vhugevhenga vhu khou tou itea henefho. Havha vhathu vha mashe hu tonga ṱhamusi sa tsumbo thi hu tshi khou pfhi ṋamusi hu khou shuma nṋe ndi na nṋe ndi khou shuma nga vini ṱhamusi ndi ambedzane na vhathu vhevho vhane vha khou nyanga u khuthuza nṋe ndi ṱuwe ṱhamusi ndi ye distance kana ndi ye huṅwe fhethu nṋe ndi nga si ṱavhanye ndo vhuya hafho fhethu nga madekwana ndi khou wana share yanga hu nga zwi shumisa zwezwo zwithu. Vhathu vhane vha khou shuma charge office vha nga si bve vha gidima na zwigidi hu khou nyangea ho tea nga vini. Ya ḽi khou pfala ndi vhuḓipfi zwino. Hafha shangoni ḓo soko tenda wo fa. Kha tshifhinga tsha zwino we are not safe. A hu tshena tshiṅwe tshithu tshine tsha nga dovha tsha ambiwa. Dzibadani dzikhombo dzi khou itea, vha khou dzhia tshotsho. Just namusi i 10 ine a i iti na tshithu, muthu u khou i dzhia apfa inzhi nga maanḓa. U khou dzhia. Ṱhamusi sa tsumbo a pfukisa taxi ine i khou fhedza vhathu vha 15 nga nṱhani ha ku 50 fhedzi. Kune ha iti tshithu ngako, ṱhamusi u mabia 2 khotho fhedzi ene u pfa a sharp. Mara zwino muthetshelesi ngauri hu na vhanameli vhene vha gungula musi taxi tshi khou imisiwa. Ndo no zwi vhonesa nga maanḓa muhashi. Taxi tshi khou imisiwa vha gungula nga maanḓa uri hei ni khou ri lengisa tshifhinga zwo itea hezwo. So zwino vha vhone uri ara traffic li khou dzhia tshelede taxi ya ṱavhanya fhira zwa khwine ndi zwifhio? No sa imisiwa. Thi vhathetshelesi vha vhanameli vha gungula vha ri ha u khou ri dina khou ri lengisa. Zwino ara khou dzhia 20 randa taxi ya fhira. Ndi vhathu vhane a vha khou ḓivha zwine vha khou ita kana zwine vha khou amba. Vha nga si tende vha tshi khou imisiwa, u vhuya vha imisiwa zwi amba havho vhathu vha khou shuma ende sa taxi iso vha ḓo wana ṱhamusi isiho badani kana isiho kha tshiimo tshine a nga pfhi i nga namedza dzi kg dza so. I tshi vho yo wa hangeni fhethu vha nga si tsha zwi amba hezwo zwithu. Ndi vhathu vhane a vha khou ḓivha na vha khou nyaga mini shangoni. Ndi nga zwi ambisa zwezwo. Havho vhathu vha tshi khou imisa ha vha na tshithu tsho khakheaho kana ha ya vha na dzi accident hu ḓo dovha pfhi a hu shumiwi kana vhathu a vha khou shuma. Afha fhethu tshiṅwe na tshiṅwe tsho khakhea u thomeni ngei nṱha u vhuya ngeno fhasi a hu tshena tshithu tshine tsha nga dovha tsha dzudzanyea. Hai ri khou livhuwa muthetshelesi. Ndi u ṱanganedza zwezwo zwine wa vha nazwo nga tshifhinga tshetsho. Okay, ro livhuwa. Ndi vhuḓipfi ha muthetshelesi ya kha u ḓe vhaṅwe kha vha ri vhudze. Ndi khou pfha muhashi khou ri muhashi ungari hu khou pfhi vho swikela hune vha farwa. Kha vha ḓe vha ri ṱalutshedze arali Ford Ranger yo swika hone i ya farwa, mara nṋe thi vhoni uri ya farwa. Vha nga si fariwa vhaḽa vhathu. Kha vha ri foinele muhashi, havha vhathu kha vha ri foinele if vha na vhuṱanzi uri havhaḽa vhathu vho fariwa na ri pfhe zwori zwi khou tshimbilisani mafhungo a Venḓa a ri mini. A ri mini mafhungo a Venḓa. Vhathu vha Facebook ri founeleni kha nomboro dze na khou dzi vhona hanefho kha screen nṱhafho 0633027439 ri founeleni khadzo. Ndo nanga ni khou founa nga call, ni khou founa nga WhatsApp, zwi khou bva kha inwi. Ni ri ṱalutshedze uri ho itea mini, ngori muhashi ne vha vha ṱhanḓou ngari a vha khou funa u amba. Kharali ni tshi khou shavha thivhani ningo, thivhani ningo, ndi kha tshigubu ri a thivha ningo ngori zwino vhathu to shavha to bva vha shavha Hinda abo advocate Tshigubu ndewe vha ri mini? Nṋe ndo vuwa ndi vhusangelo man. Hu na tshiimiswa tshitshi tshine nga January 2007 tsho bvisa article. Ndi tshiimiswa tsha muvhuso, zwo itea Yunivesithi ya Nelson Mandela fhaḽa. Tshiimiswa tshi vhidzwa upfhi it's a SABRIC, ine ya vha uri ndi South African Banking Risk Intelligence Centre. Nṋe kha mvetomveto dze vha ṅwala vhori vha tshi describe hovhu vhugevhenga ho dzhia masheleni nga khani, vha ri hovhu vhugevhenga vhu vhidzwa upfhi ndi the robbery of cash whilst in transit. Hovhu vhugevhenga muhasho wanga vhu dangerous vhu tshi ḓa. Ndo i vhala yoṱhe iḽa report, mara before ndi sathu ḓa kha uri vhu dangerous vhu tshi ḓa gai, nga dzi 13 dza August 2022 ro vha na tshiwo tsho raliho. Dzi 9 dza March 2023 Vhulobedu, vhathu vho no khou dzula Vhulobedu vha ḓo tendelana na nṋe uri ho ḓa vha na tshiwo tshine vhadzulapo vho fhedza vha tshi khou tou sala vha tshi khou tou dobela masheleni. Vho ṱuwa vhaḽa vhaṱhannga vha dzhia aḽa masheleni, ho vha unga mugivhela nga heḽo ḓuvha. Nga dzi 22 dza July 2022 tshiwo tsho vha hone itshi. 2015 hu na muṅwe munna o no vhidzwa upfhi Vho Ike Mudau vhane vho gwevhiwa nga regional court zwi tshi khou bva kha zwiwo zwi no nga hezwi. Ende zwi no khou vhaisesa kha case hedzi musi ndi tshi vhala dzi judgment dzo fhambananaho ndi zwa uri mapholisa vha involved. Ndi uri arali hu tshi khou pfhi ho fariwa vhathu ni ḓo pfha hu tshi pfhi na pholisa nga ngomu kana solo nga ngomu. Tshine nda lilesa ngatsho nga muvhuso washu ndi hetshi. Ni traina hani swole? Na mu ṋea tshikili tsha tshigidi, na mu pandela mushumoni. Eish. Yeah. Ni khou ri tshikili tshe a tshi shumisa kana tshikili tshe na mu ṋea ini a ye Afrika tshi shumiswe itani, ngori ngoho ya vhukuma ndi uri muhashi nṋe nda ḓa nda ni ṋea heyi tshiḽa tshigidi tshi no vhidzwa upfhi AK-47 zwino ini nda ri a ri ye shooting range, ni nga si tshi control tshiḽa tshigidi. Yeah, hey. Okay, what advocate kha vha ime hanefho thome ri pfhe uri a voice note yo dzhenaho i khou ri mini. Vha tou itea mini? Hu khou ḓa munna ro dzula fhasi hafha getheni khona ḓenzhe na tshanduko uri kha riṋe uri u pfhi Ruben a khou humbela dzi founu. Nṋe ndo vha ndi khou konḓa na founu ndi khou ri hai hezwo zwi nga si konadzee, a mbo ḓi bvisa tshigidi kha ḓiraimek a tshi khokha ri sumba. Nda namba nda sorry kha vha dzhie dzi founu, a mbo ḓi dzhia founu vha ṱuwa, vho ṱuwa na founu mbili. Zwino nga masiari ndi Polo. Ndi Polo ya white mara ri ngo vhona number plate ngori o vha o pakela kule na hafha he riṋe ro dzula hone getheni. Okay, tenda vhathu vha khou zwipfa musi vhathu vha khou zwipfa a ri dzhene fhasi vha. Yeah, ndi movie, hu khou actiwa movie Venḓa. Yeah, vho advocate vho pfa. Hu khou actiwa movie Venḓa. Yeah. Dzi khou tou vhuya vhahashu vhanga. Nda ndi tshi khou nyaga uri ndi to fhedzisa nga fhungo ḽa uri hafhaḽa ndi tshi khou amba uri masiandoitwa o ḓipanga kha uvhu vhugevhenga ha u homboka masheleni nga khani. Masiandoitwa ndi a uri tshigidi tshine vhone vha khou recruitiwa muhashi wanga vha ri afho nḓuni dza khashu studio 1 na studio 2 tshine vha khou ṋewa tshone vha sa ḓivhi uri tsho no shuma kha cash in transit ngana, vha sa ḓivhi uri tsho no ita vhugevhenga vhungafhani, ngauri vha vhuya vha fariwa na itshiḽa tshigidi vha tshiya tshiṱokisini a zwi ngo leluwa uri vha bve zwi tshi khou bva hafha. Ndi zwa uri arali vho farwa vha na tshigidi vha na evidence, tshigidi zwi amba uri tshi khou tea u thoma tsha u ṱolwa upfhi tsho no dzhenelela kha milandu mingana, ende milandu yoṱhe ine tshigidi ya ḓovha yo tshi hwala i khou hweswa mahaḓani avho. On top of that, muvhuso u a dovha wa ita zwithu zwi no vhidzwa upfhi it's a profiling. Musi muthu o fariwa, profiling ri khou amba nga mini? Ri khou amba nga uri vha ya ṱolwa vhone uri vha na dziṅwe case na dzine dza vha pending kha vhone. Zwino vhana vha ho muvi une na khou actor hafha Venḓa, nṋe nda ndi tshi khou tou humbela vhathu vhashu, tshine tsha khou tou mbavhesa ndi tsha uri ndo thetshelesa nyambedzano ya vheini musi ni tshi khou amba na Makongoza, khosi dzashu a dzi khou amba tshithu nge zwithu. Wa ḓivhudzisa zwori ri khou ḽidiwa nga vhathu vhane vha vhori ndi dzi honorable na kana ndi dzi horrible personnel. Zwi khou tou vhuya. Irani ri pfe vhaṅwe vhahashu, mara ngoho ndi ya uri muṅwe na muṅwe ḓuvha ḽa tsengo u ḓo ṱangana nalo. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri khou livhuwa nga maanḓa vha ri tshigubu tshi fast. Ya vha ri tshigubu tshi fast kha mugozi. Ri khou livhuwa nga maanḓa ndi vho noma yini. Vha ri ndi vho noma yini. Ya ndo to ivhala zwavhuḓi nga maanḓa. Vho Phoshia ndi vho vhona vha khou comment vho ndiene ri khou livhuwa nga maanḓa vho azwi ri vha funa zwone kha tshigubu online radio. Ya hupfi ndi khou ḓalesa nga Ford Ranger hu tshipfi yo okay muhashi ungari vhathu vhe zwa itea vhe hone Ṱhohoyanḓou vha khou shavha u dzhena, a thi khou pfesesa uri why, a thi khou pfesesa uri hu khou itea mini. Vhathu vha tshi khou shavha u swikela hune muhashi vha ri founela vha ri vhudza. Ndi khou vhudza havha vho rumelaho heiḽa voice note muhashi uri kha vha ri founele hafha vha ri vhudza uri hu khou itea mini, hu khou pfi zwi itea makwarela zwino ri tshi khou amba so. So vhathu vhashu hei aridzi muhashi zwi amba uri vhathu vha khou ita na tshitaela tsha Pitori muhashi tsho dzhiela vhathu founu nga dzigoloi habe tshi itiwa ngeno Gauteng muhashi tshi tsho swikelela hune vha ni dzhiela founu no ima nga goloi i soko ḓa ya ima muhashi vha bvisa tshigidi vha ni dzhiela founu, zwi itea ngeno. Zwi amba uri na Venḓa tsho no vha hone tshitaela muhashi zwi khou vhuya muhashi Venḓa u khou shavhisa, hu khou shavhisa nga maanḓa. So ai ngo ya aridzi. Irani vha ri foinele vha ri to pfa zwavhuḓi muhashi ri pfe muvhigo uri ho itea mini. Ndi vha vhudze vha ri founele. Ya vhathu vhashu line dzo vulea, ni songo ri tshigubu tshi tovha na vhathu vhenei vha founa hafho founa muṅwe na muṅwe u ya pfha tshipfi habei ungari u tshi founa vha ṱanganedza vhala vhatukana. Muṅwe na muṅwe a founa fhano ri a dzhia kholo zwi sina ndavha uri ni nnyi, kha ri dzhie kha vha ni khou founa. Hinda nda hurini ri khou vha pfela kule nga maanḓa, hu khou itea mini? Kha vha engedze volume yavho inga matungo, inga matungo a founu. Ya vha khwine, ya ri khou vha pfa zwino zwavhuḓi nga maanḓa. Ndi nṋe Magedegela Tshifhiwa, ndi nga fhasi basa. Hu khou itea mini? Hezwi zwithu ngoho zwi khou fhisa mani, hei. Zwi khou fhisa, ndi uri na mapholisa hone zwo to shuma vho kha zwezwi zwithu, ngori arali tshelede i khou to ṱuwa hanefho police station, hai a si zwavhuḓi ngoho, ngori habe zwino riṋe ri ḓo ofha no to yo mashophoni na vhana vhashu, ngori ri ḓo vha ri khou ofha u hombokiwa. Ngoho zwi khou ofhisa. Vha vhona unga ri nga itiwa mini vhone sa mudzulapo? Kha to valiwa halwa vhathu. Mara vhala vhathu kuvha vha songo kambiwa. Hafha fhethu arali ha valiwa halwa thi. Hafha fhethu arali ha valiwa halwa zwi ḓo nga khwine nyana. A thi avha vhathu vhoṱhe vha no khou ṱwa hedzi tshelede vha khou itela u renga halwa. Mara thi ha valiwa halwa muhashi zwi ḓo tshinyana nga maanḓa, ngauri vhaṅwe vhathu vha tshi ḓo shuma, ngori na vhathu vhane vha khou shuma dzi thilini hangei muhashi u rengisa bia, zwi amba uri vhaṅwe vhathu vha tshi ḓo shuma, ri ḓo vha ri khou lwa na vhaṅwe vhathu, ri ḓo ri khou vhulaya mishumo, kha ri ḓo vha ri khou vhulaya mishumo. Mara lwa vhu khou tshinya shango to amba. Okay, zwino kha ri sedze hafha vha tshi khou ri u valiwe halwa, ha valiwa halwa vhaḽa vha no khou shuma vha fhelelwa nga mishumo, navho a vha nga ḓo u joina avha vha no khou ita zwine zwa khou itiwa zwa zwino. Ya mara vha khou amba ngoho vha ḓo joina, eish ndi khou tou vhuya kha u tou tholiwa tshisolea a tshitabi. Tshisole tshifhio? Tsha Venḓa tsha Ṱhohoyanḓou. Ri khou livhuwa muthu ndi u ḓipfa muthetshilisi. Rine sa khasho muhashi a ri dzheneleli nda. Khotsi a vhana vha khou hevhedza mufumakadzi uri kha ambe, vhone vha khou shavha u amba. Muhashi oḽa munna kha rwiwe. A nga si kha rwiwe muḓonoreni muhashi kha dovhiwe, a ngo fhelela, kha dovhiwe lwo fhedzisela. Rwiwe muhashi a nga si muhashi a nga si valiwe, a nga si founise mufumakadzi a vha khou hevhedza mufumakadzi uri iri Ivan irani alo valiwe. Muhashi halo songo valiwa, hei habe halo wa ḓivha, halo wa ḓivha muhashi a ngo tea u valiwa. Muhashi ai dzi khou vhuya nga maanḓa. He nda hurini vha ri hai ri hone, kha vha ḓo ri ṱalutshedza vha ri ho itea mini, zwi khou itea gai zwiḽa zwithu? Hezwi zwi khou itea Makwarela afha kha tshiṱaraṱa tsha Mutshinya, tshone tshine tsha kwamba upfhi ndi tsha Ḓenzhe. Hu khou sumbedza upfhi hu na phoḽo ya white, a zwi ngo thoma zwino, ungari zwo thoma ṅwedzi wo fhelaho. A vho tshi kwamba upfhi hu na phoḽo ine khou tshimbila i tshi sumba vhathu nga zwigidi, vha tshi dzhia dzi founu, a vha khou ṱoḓa tshelede, vha khou tou dzhia founu. So zwa zwino zwe zwa khou huweleliwa ndi zwa uri ngauri vha busy hafha kha ḽa Makwarela, ane a vha uri u khou vhona heyo phoḽo kha dzhie number plate, ngori avho balelwa u dzhia number plate, ri a tea u vha pfesesa vhathu vha na khou hombokiwa uri vha vha vho tshuwa vha khou shavha tshigidi. Zwi amba uri na dziṅwe dzi action vha sala vha tshi dzi humbula goloi yo no ṱuwa. So ane anga vhona heyo phoḽo a dzhia number plate, vhathu vha ḓi thusana u i thivha, zwi nga lamulela uri vhugevhenga vhu fhungudzee. Zwi amba uri kha ḽa Venḓa dzi khou vhuya. So vhone vha vhona ungari hu tea u itiwa mini kha ḽa Venḓa u itela vhugevhenga u swikelele hune hu a fhungudzea? Nṋe ndi vhona ungari zwithu zwine zwa khou tea u thoma itiwa, hezwiḽa zwe zwa vha zwi khou ambiwa nga uyu Lux a tshi khou amba uri havha vhabvannḓa vha sinaho mabambiri Kha vha hume vha to vhuya zwavhuḓi vha na mabambiri. Na sedza hanefha kha dzi village dzine ra khou dzula khadzo vho ḓalesa, ende vhaṅwe ri vha ri sa vha ḓivhi, vhaṅwe ni tshi to vha sedza ni to zwi vhona uri tshino ndi tshigevhenga tsho fhelelaho, mara ni nga si kone u to tshi amba ni sina proof. Ni nga zwi vhona lune arali na hanefha makosi a tshi khou swika hune a amba uri vhathu vha sina mudzulapo muṅwe na muṅwe ana vho ri khou fuwa mubvannḓa, mubvannḓa kha ḓe na passport yawe i vhonale zwo ri vele vele hu muthu o ḓa zwi mulayoni ane a ḓo kona u ṱhireisea musi a khou ita vhugevhenga. So ri nga si ri ndi vhabvannḓa, ri nga si ndi vha fhano. Vhugevhenga fhano South Africa vhu khou ṋaṋesa luṅwe, ri songo to sedza Venḓa fhedzi. Ya ri khou livhuwa. Okay. Mr. Right, ri khou livhuwesa nga maanḓa Mr. Right. Ya okay, kha vha ri founele vha tshi khou founa. No, ndi Mr. Right. Ndi Mr. Right. Kha vha ri kwame vha tshi khou founa hafha kha Tshigubu Online Radio nga phone call. Kha vha ri founele. Ye vhathu vhashu dzi khou vhuya nga maanḓa swikanoni ya ḓiṱhogomela. Muhashi zwi amba uri zwi amba uri ri khou tou tshilisa hani ngei hayani. Hinda. Hinda. Ndando. Nda hurini. Nṋe ri yone Tshigubu Online Radio. Ha na nṋe ḽi khou nkwame ḽo no khou itea mahayani. Mahayani hu vho tonga ngeno Joburg. Zwino ri yo shavhelafhi muhashi? Hey. Dzi khou vhuya. Nṋe last month ndo ḓo wisa tshipatshi tshi na khadi tshi na basa. Ndo tshi wisa hafha MTN rank. Zwa zwino hafha kha account yanga hu khou sokou deductiwa tshelede dzi sa gumi. O ya joina zwithu zwinzhi zwinzhi nga iyo basa uyo muthu na iyo khadi ya bannga. Na zwino khadi yanga ndo ri kha vha i vale vha Capitec, vho i vala. Yo. So why vha songo i vala ḽeḽo ḓuvha musi vho wisa itsho tshipatshi? O ndo vha ndi sathu hola, tshelede yo kona u ṱuwa zwino ndi tshi vho hola, tshelede i tshi dzhena zwino manzi ende. Oh, so zwi amba uri yo vha i kha minus muhashi, zwi amba uri i kha minus. Zwino tshelede dzi khou sokou ṱuwa nga nnzhi nnzhi, a thi ḓivhi uri hu khou itea mini. Navho vha Capitec vhe ri vha ḓo vhuya kha nṋe murahu vha nṱalutshedza uri idzi dzi tshelede dzi no khou ṱuwa dzi khou ṱuwisa hani hani, vhe ri vha ḓo mfanda murahu arali vha wana hu no uri na zwino ndi vhutsotsi ho no khou itea. Kha ndo vhudzisa, vhone vho to tshi wisa kana tsho to dzhiwa habe hafho MTN hune vha khou amba hone, arali ni tshi khou to sedza zwavhuḓi tshipatshi tshi a ḓi to ṱuwa vha songo pfa tshithu. Right. Hetsho tshipatshi ndo vha ndo dzula natsho kha thekhisi, nda badela heyo thekhisi yo no khou ya MTN, nda tshi swika MTN ndi tshi tsa, zwi amba zwori tsho wela nga ngomu thekhisini kana tsho wela fhasi ndi tshi khou takuwa. Muhashi vha ḓivha MTN o itea mini? Nṋe ndi nga si to humbula muṅwe vhuya lingedza kokodza wallet yanga ndi tshi khou tsa. Hezwi ni tshi khou tsa, vhene vhe nda dzula navho vha thaimisa, u khou kokodza wallet, nda mu vhona uri tshanḓa tshi khou ḓa hafha. So ni nga ṱanganedza naho. Okay, kha vha ri okay, ro livhuwa, kha vha ri dzhie call ngavho. Thank you. Nda. Nda. Ndandula. Nda hurini. Tshigubu Online Radio. Ndiwe. Vhathu vha khou thusa lushaka mara khou zwi takalela bali zwino khou itiwa. Tshigubu Online nṋe ndo tshi nga hafho hovho vhuṱudzi vhu no khou itea Venḓa hafho, nṋe ro ri tshi nga ri arali zwi tshi nga tshentshiwa mapholisa hapfi ha tholiwe mapholisa a Cape Town, havho vha Venḓa vha isiwa Cape Town zwa swapiwa. Zwo zwi nga thusa lushaka, zwo zwi nga thusa lushaka ngo zwa vhukuma. Nṋe ndi tshi amba zwino ndi dzula Diepsloot. Ndi tshi dzula Diepsloot hafha fhethu ndi Diepsloot ndi Joburg. Hafha fhethu vho ḓisa mapholisa a Eastern Cape, maṅwe ndi a East gai gai nga hanengei kule. Vhugevhenga u fhungudzea badi. Zwo fhungudzea badi hezwo zwithu ngoho zwa vhukuma ngoho. Zwino riṋe ri tshi vho to bva Venḓa ri tshi ya ngei ro to relaxa, u khou amba nga founu lini dzhiki dzhiki wo no sumbiwa nga tshigidi wo dzhielwa founu, vha khou zwi vhona uri ri vha ro no ri khou tambulesa fhethu. Vha khou mpfa muṅwe uri vha to ya Cape Town vha ḓo vhuya vha sina mano. Vha ḓo vhuya vha sina mano. Ha u to tshentshiwa. O to tshentshiwa ngori vhathu vha hone ndi vhangana, vhathu vhoṱhe navho ndi vhangana vhoṱhe. Vha khou zwi vhona. Hai no ri khou livhuwa. Okay, Tshigubu Online. Ndiwe. Yeah, muhashi kha vha to tshentshiwe mapholisa a Ṱhohoyanḓou kha tshentshiwe. Ngori ri ḓo shavha no to vhuya hayani muhashi ro renga na founu ya 3310. 3310 wane ku bviselwa tshigidi muhashi. U khou itea mini? Vha to kona vha pholo u khou itea mini ngavho muhashi? Habe a ri tsha ḓivha uri ndi gai u si safe ngori u nga ḓi ri khou tshimbila na hanefha mahayani wa soko mangala u khou tshilwa ei mara ngongo hu khou itea mini mara. Yeah. Hu khou itea mini? Kha vha ri kwame nga WhatsApp na nga nthu, kha vha ri kwame. Muhashi pholo vhatukana vha pholo vha khou dina na tou mala mufumakadzi muhashi vhone vha khou ḓo vha mu dzhia nga pholo nga KFC fhedzi. And ni ḓo wana uri vho ambara na dzi dzhesi dza Uzi, dzi dzhakete dza Uzi. Vha tshi ita vhutsotsi ha vhathu kana vha tshi dzhiela dzi founu vhathu. Kha ri dzhie kholo ngafha. Inda. Inda. Nda hurini? Ari ni tshigubu. Ndiwi. Ya, ka ri khou dzhena kha henefho vho ya nda ga ya ka tawa. Vho to thivha ningo. Kha vha dzhele khalo. A huna ya na dzhena mita ya uri ndato. Anda tshigubu tshi hecho na ba ine ya kubveka. Muthetshelesi vhone vho thivhesa ningo ende maipfi a tsha bva. Kha vha ithivhulule nyana. Tshigobo. Ya kha vha nga zwi khwine. Ra na buka ya tshigobo tsha dzula kha zwino. Ata jera tshigobo. U ḓo ṱoḓa u shumisa o pulana mene. Uri u ḓo ṱoḓa zwa khwine kha ine ya bvaho. Tshigobo. Yeah, ri khou balelwa vha pfa zwavhuḓi. Vhone vho thivhesa ningo thaidzo. Vhone vho thivhesa kha vha ithivhulule nyana. Kha vha thivhe nga munwe muthihi fhedzi. Uri vha feme nga iṅwe. Zwino ni hani? Yeah, vha right. Yeah, vha right zwino. Yere a hona na muthu tshigobo. Ane anga ya dzhena kha tsho ya vhaṅwe vhathu. Ande ine tshigobo na nga bvapo zwino dzhena vhaṅwe vhathu kana muṅwe muthu tshigobo u ḓo nyaka u ita zwa khwine kha ine. Ke tevhe ni kwangwana. Hai ri khou vha wana. Nda. Ro livhuwa. Yeah. Hele ningo muhashi vha vho i vala muthetshelesi vha ne ndo konḓelwa u pfa ri vho ri mini ndi a zwi ndi zwifhele nṋe ndi nga nda vha pfa vhaḽa muthetshelesi vho thivhesa nga maanḓa ningo. Vha vho thivha. Na mara thi pfesesi uri why vhathu vha khou tea u thivha ningo for zwithu zwo iteaho vha tshi khou zwi vhona. Ni khou ri fhedza ri ḓo balelwa no amba. A ri kha ri dzhie muṅwe kha vha ri kwame. Ningo yo vho thivhiwa muhashi. Yeah. Kani ndi vho livhuise vha mbete wa 10,000. A si vhone. Havhaḽa ndo zwi pfa uri vha nga si dzule tshifhinga tshilapfu ngauri heiḽa ningo yo thivhiwa. Vha ḓo balelwa u fema. Ndo zwi pfa uri hai. Kha ri vhone muṅwe. Na vho livhuisi vha gai muhashi? Ai vho livhuisi. Habe zwa ningo ndi zwa mbete wa 10,000. Yeah. A ri kwameni. Ri kwameni kha WhatsApp. Yeah. Huna muṅwe a tshi khou funa. Muhashi nṋe zwino ndi khou nyaka u tou pfa uri na avha vhaṱhanga vho fariwana ngori ni khou receive mimesedzhi hanefho kha Facebook u khou pfa lupfhi vho fariwa. Na ri khou nyaka u pfa uri vho fariwa na nahone vho fariwa gai. Ri khou nyaka u pfa hoyu mulaedza, ri khou nyaka u pfa muhashi. Kha zwino riṋe na vhathetshelesi. Kha vha ri vhudze. Yeah. A ri thole vhathu vha nzhelele muhashi. Kani afhala police station ya Thohoyandou u tholiwe vhathu vha nzhelele. Zwi ḓo ita. A ri dzhie call, okay. Inda. Tshigobo. Na vhone vho thivha ningo. Ndo tsinya nthima. Okay. Nṋe ndi tou vha na ḽangavho hafhaḽa nda vhe nda ṅwalela message ngalo ma. Langa wa ya khamphani ine nda i shuma hafha Pretoria CBD. Hei khamphani a i khou ri fha masheleni avhuḓi tshe ra thoma nga January. I ri badela ri dzi pay query a vha ri badeli. Ane hezwi ri tshi nyaga uri vha ri fhe dzi contract a vha nyaga uri fha dzi contract. And then ri tshi nyaga u joina union a vha zwi nyagi. And then hezwi zwine zwa khou itwa ri tshi zama uri mini vha dzula vha khou nyaga uri thatha hei khamphani i shumela hafha TUT. Ipfi mini heneyo khamphani? Ipfi Phiri. Phiri Phiri. Phiri Phiri. Ndi dzina ḽa khamphani? Phiri ndi dzina ḽa khamphani, ndi khamphani ya Muvenḓa wa hashu. Ndi khamphani yo ḓalesaho shango ḽoṱhe, i hone ndi khamphani ya khulwane nga maanḓa. Na haningei Venḓa u nga ri i hone ngori ṅwedzi u tshi fhela wo muhulwane wa manager u isa dzi pay slip nga haningei Venḓa na Pietersburg. Hezwo zwithu zwi khou ri dina nga maanḓa, heḽi nda ndi khou nyaga uri ḽi tambwe muyani uri na vhahulwane vha TUT ngori vha vho mu vhidza hearing vha mulovha a ri ene u khou lwala. Ra ro mu farisa ro mu isa CCMA a ri ene u khou lwala. Ri ḓo i bvisa upfi ndi phiriphiri ya vhavha, ri ḓo i bvisa. Hei muhashi dzi khou vhuya. Ri ḓo tega TUT muhashi, I'm sure dzi ḓo thusa nga maanḓa. Upfi na office, upfi na office hafha Maṱatshe. Ya dzi khou vhuya nga maanḓa phiriphiri. Nṋe ndi thoma ndi tshi pfa. A vha khou ro shela muno muhashi. Huna vho rumelaho video a ri vhone ndi fhio. Hai ndi fhio ni a tonga ro no i vhona musi a si ya nthu ri ndi tsime volume hafha. Yeah, I'm sure ndi ni ila. Ro no i vhona ndi ni ila ya nthu. Hai ro no i vhona. Vhaṅwe vha ri hone muhashi i tsanini, vha ri hone ndi i tsanini. Zwi amba uri vhathu vha no swikelela hune vha i setsha na haningei kha Facebook muhashi ipfi phiriphiri ya vhavha. Yeah, phiriphiri ya vhavha na muhashi a ri thomele maragani. Vhathu vha ḓo a ri gidimele maragani. A ri gidimele maragani ngauri ri khou zwi pfa uri na voice dzo no neta nga maanḓa. Ri thome ri maragani. Maragani vha founa vho founa ngori vhathetshelesi vha tshigubu vha founa nga tshifhinga tshi si tshone. Lufu ndi goswi, lu tshi ḓa a lu ambi, mbilu dzi a vha Funeral Service and Tombstone. Ri na cover dzi tevhelaho. Cover ya 100 nga ṅwedzi vha ṅwalisa vhathu vha 15, a hu no lindela, a ri sedzi miṅwaha. Zwine vha wana zwone ndi Tombstone, Coffin Program, dende na zwitulo zwa mavhiḓani. Cover ya 150 nga ṅwedzi vha lindela miṅwedzi miraru, vha ṅwalisa vhathu vha 20, a ri sedzi miṅwaha. Zwine vha wana zwone ndi Tombstone, Casket, Programs, dende na zwitulo zwa mavhiḓani. U wana zwidodombedzwa nga vhuḓalo, kha vha ri founele kha nomboro dzi tevhelaho 082-641-2664 kana 067-403-1387. Vha nga ḓi dala ofisi dzashu dzi re fhaḽa Ṱhohoyanḓou, Mashapa Building, office number B11. Mbilu dzi a vha Funeral Service and Tombstone. Ro thodza mbilu dzo vhaisalaho. Mbilu dzi a vhavha. Ina to vuwa no laṱa muya muhashi vha swikelela hune vha ḓa vha ni vhulunga. U joina hei mbulungano ya vha ndi life cover, ndi funeral cover, funeral cover ya mbili dzi vhavha ndi 100 rand fhedzi. I vhulunga vhathu vhane vha swika 16 ya muhashi nga 100 rand fhedzi. A ri khou nyaga uri ri swikelele hune ri a koleka masheleni u tshi pfi no laṱa muya maedza DK no laṱa muya ni khou litsha u swikelela hune ni a badela tshibugwana, a ni badeli tshibugwana, a ni tambi funeral a huna 99 na funeral 19 na i tamba mara ni khou ḽa tshelede nga mahalwa. Zwi a dina muhashi ni wane u tshi khou pfi no duma nga maanḓa ni Venḓa Tsonga ni so muhashi ni sa tambi na tshithu na tshithihi. Tshelede kha isendiwe muhashi. A ina age limit already, a ina age limit ndi 100 rand fhedzi. Nga 100 rand fhedzi vha swikelela hune vha joina, vha swikelela hune vha ni vhulunga, ende vha vhulunga vha khou smile, vha vhulunga vha khou sea, vha vhulunga vha tshi khou sea. Asi box la khovha vhathu vha so ri khou tombela swikani hune ni ya joina ngauri matshelo ni ḓo pfa tshigubu o vha mutevheli muhulwane wa vheiwa ḽa muṱhangana o no pfi Maedza. Ri khou tou humbela vho ni tou humbela donation kha lushaka kana i 10 rand yo luga ri ḓo mu a ri pfi hinda nda hurini ri ro sa vhone kana ndi vhane vha phiriphiri huna nyathi vhavhi. Okay. Huna vhaḽa muhulwane wa dzhena vha khou amba zwo tshintsha zwa mapholisa uri mubisi wa vha Cape Town vha ḓe Ṱhohoyanḓou, vha Ṱhohoyanḓou vha Cape Town. A huna problem na vha Cape Town vha ḓa fhano ri ḓo ḓi vha ḓowela havha vhathu vha ḓo vhuya vha dzhena line. Zwi amba uri vha ḓi ḓivha putisa. Vho ṱuwa. No pfa mulaedza vho ḓi ambela vha ri havho no khou ri mapholisa Cape Town kha ḓe Venḓa navho ri ḓo vha ḓowela. Zwi amba uri vha ḓo vha putisa. Ndi vhona vhana muhashi vho ḓi to amba. Zwi amba uri ndi muthu, zwi amba uri wa ita tshi a tshi vha putisa hoyu muthu muhashi. Zwi amba uri wa ita a tshi vha putisa muhashi. Ndi vhuḓipfi ha muthetshelisi. Vhathu vhashu kha tshigubu muṅwe na muṅwe una vhuḓipfi hawe. Vho ḓi ambela muthetshelisi vha ri naho mapholisa Cape Town a to ḓiswa Thohoyandou kana haningei Venḓa navho ri ḓo ḓi vha ḓowela. So no zwi pfa musi uri a hu tshena solution. Ndi zwithu zwa vhathu muhashi, ndi zwithu zwa vhathu. Dzi khou vhuye. Yeah, ne? Yeah, ro i vhona iḽa video ndi vho change. Ndi vho change 5 ro i vhona, ro swikelela hune ra i vhona vha ri ndi muputisi, ndi vho ṱahula, ndi vho dakalo ṱahula, ndi muputisi u khou swikelela hune wa amba ri a zwi a fana. Zwi amba kani vha tou litshiwa vhugevhenga u ḓi isiwa phanḓa muhashi. Kani vhathu vha tou swikelela hune vha ḓi tou bvela phanḓa kha vhugevhenga, zwi ḓo vha zwi ḓi luga muhashi. Zwi khou sumbedza zwi amba uri zwi khou tevha nga ino nḓila muhashi, ngauri a huna zwine zwa ḓo itea ngori no ḓi zwi pfa vha khou amba uri navho vha ḓo ḓoweliwa. So zwi amba roṱhe kha ri vha magevhenga roṱhe ri khamusi ri kone u vha ri kone u tsireledzea. Ndi khwine roṱhe ri vhe zwigevhenga. A ni zwi vhoni? U fane na Mamelodi. Ni khou zwi vhona. U fane na Mamelodi na Sosha na Trachville muhashi. A ri tshi inda. U nga ri zwi ḓo a thi khou ḓivha. Yeah, inda. Tshigubu online. Nda uri ni. Ri yone ri vhusa ngeno. Tshigubu community kha dzhie ndango. Nga nḓila ḓe? Zwi nga thusa. Ri litsho lindela mapholisa ene a khou ri rengisa kha shango ḽashu. Mara zwino vhone vho vhona na zwezwo zwo zwi tshi nga thusa. Nzhelele kha tshipholisa. Vha dzhia ndango hu tshe ho dzika. Zwinzhi thina. Mara muthetshelesi vhone vha nga ita mini kha vhathu vho faraho magidi muhulwane? Disturbance ya shuma. Vhadzulapo vha dzhia ndango zwi ḓo thusa na zwone. Hu nga vha na vhudziki na zwone. Nga ya ndumo. Yeah. Muhashi hu khou sumbedziswa upfhi hevhanoni vha hangei Nzhelele hu kha ḓivha zwo dzika izwi zwo dzhia vhana nga khani muhashi. Ende vha khou amba ngoho, muthetshelesi muhashi, hu nga ri hezwi zwo dzhia vhana nga khani kha ḽa Nzhelele zwi kha ḓivha zwo dzika. I'm sure vhathu vhanzhi vha ḓo tendela na nṋe hangei kha dzi comment muhashi. Vha ḓo tendela na nṋe zwi kha ḓi tou vha zwo fhumula hangei kha ḽa Nzhelele. Zwi amba uri kani vhathu vha tou swikelela hune vha dzhia mulayo wa u vhea kha zwanḓa zwavho muhashi, kani zwi khou thusa, kani ndi zwone zwine zwa ḓo thusa uya na uya muhashi, ngori mapholisa a khou balelwa ngo shuma. Ndi khou amba uri arali hu khou balelwa mapholisa o fara zwigidi, ini ni sina tshigidi ni nga mu ita mini muthu o fara tshigidi? Abe tombo li nga si ite tshithu musi ndo posa tombo lithihi fhedzi. Ila baki ni vhona zwo yo ḓalisa ni nga vhathu vho hwalaho zwigidi zwihulwane AK-47. Ni nga ita mini? Ni nga itani? Ndi khou amba uri zwi khou bala na Joburg CBD, ni tshi khou tou dzhielwa founu ya founu vho ni sedza vhathu nga vhathu vhavhili. Tshiṅwe tshifhinga ni tea u humbula vhutshilo haṋu, a ri khou hana vhanna vhashu, mara vhutshilo haṋu bva phanḓa. Arali na mapholisa vho tholwaho zwezwo vho no khou zwi holela vha tshi khou swika hune vha humbula vhutshilo havho, fela mahala. Yeah, dzi khou vhuya muhashi, dzi khou vhuya kha ḽa Venḓa. Ma ndi to tenda, ndi to amba hezwi zwo uri dzi khou vhuya kha ḽa Venḓa muhashi. U nga ri muhashi ri ḓo tou vha makholwa uya na uya muhashi, a ri tsha ḓo vhuya kha ḽa Venḓa ngori hei hu vho ḓalesa vhugevhenga muhashi. A ri ḓivhi uri ni nga ḓi wana hoyu mitshini ri tshi khou hasha ro dzula haningei muhashi Venḓa, Thohoyandou hangei ni a wana ri tshi khou humbukiwa na mitshini ra bviselwa tshigidi. I ḓo ri dzhiwa straight. Ni khou ḓi ita vhonnyi vheiwe. Na wana ni khou tou dzhielwa straight live muhashi, mutshini u khou tou fhira kha screen na zwoṱhe zwi khou unplugiwa, ha baselwa ngo dzhiwa founu ya ṱuwa. Yeah. Khe muṅwe upfi vho ro tenda vha ri mini kha Facebook, vha ri AK-47 a huna muthu a re na ndavha na muṅwe, u khou bva u dzhielwa everything hafha Park Station. Ri khou vhona pfesesa mara ndo i vhale nga nḓila vha i ṅwala ngayo. Ya kha vha ri kwame. Ndi vho Gavi. Ndi vho ro tenda kha vha ri ndi vho ya Ramukhuba. Kha vha ri kwame ri sa ṱuwa muhashi, habe ra ri khou tea u dzhena kha ḽa thaidzo ya havhalani ya Eskom. Thi ḓisi uri ḓo ri tshi fara na tshifhinga, a thi khou ḓivha. Ngori ndi arali vha swikelela hune na vha kwama muhashi ri swikelele kha ri thome ri dzhie dzikholo. Okay, kha ri dzhie vho advocate, it's fine. A ri ḓo dzhena vhana vhafumakadzi khathihi.